faamaliu i le tagata na i ou autafa ma fai ai e lelei le Atua, fai ai sau tala manaia, fai sau tala aulelei i ai. Amene. God is good. And all the time. Tai le Atua i lenei foi afiafi ua mafai foi ona tatou feiloai fiafia i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Amene. Ia, tatou te le o mafuta mo tatou matua faaleagaga o lo o toesea ma faimalaga atu i Samoa, fonotaga foi a susuga i faifeau sinia mo latou faletua, manatua ane o tatou matua faaleagaga ia i talosaga, i molioo foi i totonu o aiga, ia ma tatalo ae mo se isi tagata o le Ekalesia. Amene. Seiloga lou lima pe a faapea e masani ona e tatalo mo se isi tagata o le tatou aulotu. Aleluia, amene. Ave lea i sau taulaga pati e viia ai le Atua. Amene. O le tatou matafaioi lena e fai. Tatou o le aiga a le Atua i ala i le Ekalesia. Ia e tatau foi la ona o tatou siitia atu le tatou Ekalesia i le Atua i tatou talosaga. Amene. E le gata i nai o tatou matua faaleagaga, ia aemaise foi o le aiga taitai. Ia, ma tatou uma, ave se patipati mo le tatou cell group ma le afiafi a o Tāhūhū. Amene. Viia le Atua, faafetai lau susuga i le ia au lua susuga i toeaina ma afioga i tiakono, aemaise foi o le faletua ma fanau a le tatou cell group i o Tāhūhū. Ia, malo le tapena, viia le Atua. Tatou tapenaga i lenei afiafi. O le o le o le upu e masani tatou faafofoga ma faalogologo ai o le igoa o le pitonuu e masani lava ona tau e tagata o Tahuhu. O Tahuhu, a. O le o le faaleoga sao o le upu o Otahuhu. O le saoga lena o le pitonuu lenei, o Tahuhu. Ia, ave la o Tahuhu se i tuu atu i fafo. A o lea o le a tatou o i le upu a le Atua. Amene! Feau ma le faamalosi mo i tatou. Ae mai sau patipati mo le susuga Sui Taitai ma le upu i le taeao. Sole. Amene! E i ai le taimi o le olaga e faalogo atu ai i le mea lea o le tautua i le Atua. Ma lo i ai i totonu o le aiga o le Atua, lea e tau e tatou o le faaolataga. E i ai taimi e te faalogo atu ai e le fia i ai. Amene. A faapea e te le lagonaina, lona uiga, e matua ese a le paneta na e te sau ai. Ae faafetai foi i le Atua pe a faapea e te le lagonaina lagona na. Amene. E i ai taimi e te faalogo atu ua fia togi lau solo. Amene. Vaai atu i lea mea, vaai atu i lea mea, o luma, o tua, o autafa, pei ua le migoi i luma le ola faaleagaga. Aleluia! E i ai le taimi e lofia ai tatou i faafitauli o le olaga. Te vaai atu i lau fanau, sole pe ua le pe ua le faalogo mai tamaiti. Ua fai lava le mea e logo ai le tamaiti. Amene. Ese a mea aoai atu, ese mea omai ua tata mai latou tino. Amene. E alu atu i lou aiga pe ua mesi mea uma. E i ai taimi e talanoa atu ai le tina i le tama ae pei o la e talanoa i le pato. Amene. Fiu foi le tama latou ia e talanoa atu i le tina pe a la e talanoa i le lautaamu. Amene. Pe foliga mai ua le faia le mea. There are times in life that salvation seems boring to us. Amene. Amene. Fiu e taumafai atu le mea e le work. Fiu e sue galuega e le maua se galuega. Amene. Tupu mai le faalavelave, tupu mai le faalavelave o aiga ma faapena, ua fiu a sui tupe e fai ai. Ave nei. Mea la e tupu ia tatou lea i totonu o le faaolataga. Mo i latou la i fafo atu o le faaolataga, e ese foi lava le lalolagi o la e fiafia i ai latou. Amene. La e saili lava le fiafiaga o le tuinanauga o le tino, o le fiafia foi lele e faamalie ai ou lagona. Amene. O isi e fiafia i le taumafa a le ava, o isi e fiafia e ula le sikareti, o isi e fiafia e fai pati. E eva aku i, e eva aku i o, tau fai pepelo aku i. E ese foi le lalolagi o la e fiafia i ai latou. Amene. Nisi taimi, Koe au mafaufau le isi tagata. Se ua lava ia lea mea o le faaolataga, toe foi i tua. Amene. Ua pei le faaolataga o se falepuipui ia tatou. A e liu au i le agavale, fai mai leai, e tatau ona e liu i le tomatau, a e liu i le tomatau, fai mai leai, e tatau ona e liu i le agavale. A e taulaa atu, fai mai leai, e tatau ona e nofo i lalo. Amene. Pupuu ia faamalosi i le afiafi lenei. Ke manao e tatio ma au i le tusi lea Mataio 11. Come with me to Matthew chapter 11. 28, fuaiupu e 30. Ia, lea la a sue mai e le aufaitau tusi, tulou susuga i faifeau ma toeaiina, a o le faa-Samoa, a o le faa-Peretania lena ua i luga. Ia, faamolemole le faa-Samoa, fuaiupu 28, tau lava i le fuaiupu 30. Ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalū ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Amene. Come to me, all you who are weary and burdened. Amene. And I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for souls. For my yoke is easy and my burden is light. Amene. Faamalosi o le valaau paia mai le Atua, o le valaaulia paia mai le Atua. Amene. Mea na ou fai atu ia te oe, e i ai le taimi e pei e, pei ua faale move ai luma le olaga faaleagaga. Pei ua too comfortable tele tatou i le mea lea tatou te i ai. Amene. I o nisi foi taimi ua sauā, ua taumalo me a le alii o le lalolagi, faavaivai tatou. Amene. Laku ia sulaga talaiga faa faaletala lelei. Manatua foi, tolu lava, fai mai nisi e 3 tausaga le misiona a Iesu. Fai mai nisi e 3 ma le afa tausaga le misiona a Iesu. Mai nisi e 4. Amene. Lea la sau Iesu e aumai le talalelei a Iesu Keriso, le faaolataga i tagata, o lana misiona lena. A lea e tau mai Iesu, ola, o le matua oi o tagata Iutaia. Ua matua safa tagata Iutaia i le tausiga o le Tulafono. Amene. Ua saisaitia, ua noatia o latou saolotoga faaletagata ona o le malosi o le Tulafono. Amene. Ua leai ai tagata se saolotoga e Ola fiafia ai le olaga. Amene. Manatua, sa matuā ola lava tagata Iutaia i Tulafono na fausia ma faamamaluina e le au Farisaio ma le au Satukeio. Lea la sau Iesu e avatu le feau i le faaolataga, vaai Iesu ma le alofa. Fai mai, a, aua ne i atoa se 200 savali ai i le Aso Sa. Amene. Aua ne i ola se ogaumu i fafo i le Aso Sa. Amene. Mai sa le tagata agasala soso mai i mea i ai tagata amiotonu. A maua le tagata mulilua velo i tuatuapa e tau ai maa. Ma vaavaai le olaga lea e omia ai tagata. Ua fai ia ma avega mamafa i tagata. Ua le enjoy e tagata le olaga matagofie ma le ituaiga tagata na fai ai e le Atua le tagata. Fai e le Atua oe ma au ina ia ta ola fiafia i le olaga ma mulimuli e fai lona finagalo. Amene. E le faia taua e le Atua ka te omai ta te safa i le olaga. Aleluia. Sau le Iesu, ua vaai Iesu ma le alofa i tagata. Ua foi le Iesu, ua avatu i tagata lana tala lea. Fai mai, vaai outou, faalogo mai la ia te au. Amene. O outou uma na e tigaina ma mafatia i avega, na taotaomia i lalo o le malosi o le Tulafono faa-Iutaia. E i ai le tala lelei mo outou. Amene. Faalologo tagata Iutaia po o le a le tala. Musumusu le isi i le isi. Aua e te visa, se se faalogo po o le a le tala. Ma Iesu, sau ia te au. Manaia le saunoaga a le Sui Taitai i le taeao. E le fai mai Iesu nofo. Amene. Mai Iesu alu. O le afiafi nei, fai mai Iesu, sau ia te au. Amene. Come to me. Tatala Iesu le valaaulia, se i faatilotilo tagata Iutaia i le isi ituaiga saolotoga lea e manao ai Iesu e momoli ia latou. Amene. O le a? O le ata o le alofa o le Atua e leai se tuaoi. Manao e tau atu i tagata Iutaia e malosi atu, e sili atu le alofa o le Atua nai lo le Tulafono o lo o saisaitia ai outou. Amene. Sau ia te au. O e mafatia i avega, o e tigaina ma mafatia i avega, ou te avatu ia te outou le a le malologa i outou agaga. Talanoa Iesu ia te ia, manatua, feau lea o lea e aga atu Iesu ma alu atu ai i le satauro. Amene. Lea e fai le galuega faatalai e Iesu. A o le taunuuga o le galuega faatalai, o le maliu faalavaau i le satauro. Amene. Ma Iesu sau ia te au. Manao Iesu ia i ai se isi talitonuga i tagata Iutaia, o ia o le Atua o le ola. Amene. O ia o le Atua o le ola. Manatua, o le ilikata ia o tagata Iutaia ia Iesu. Tele aoaoga, tele tagata na lolofi mai ia Iesu, ona o aoaoga fou ia. Ae tele foi tagata na toe o ese mai Iesu ona ua contradict ana aoaoga ma talitonuga faa-Iutaia. Lea na oo ai lava ina faitio ma faasatauro ai ia Iesu. Amene. Lea la e manao Iesu e tau atu i tagata ia, sau ia te au, sau ia te au. Mai sau e amo lau amo. O lau amo e mama. Ae alu e amo le amo a le Tulafono, e mamafa. E te fiu e te fia saoloto. E saisaitia au ai, e leai sou fiafia. Amene. Ia lea la la talanoa atu ia tatou, o tatou ia tau o tagata ua faaolaina. Sa i tatou lalolagi, sa fai mea tatou te loto i ai, sa olo palaina tatou i le agasala, fiu e fia saoloto, mea leaga sa o tatou faia. Amene. A i ai le aso, sa tatou talia ai le valaaulia lea. Amene. I le aso na tatou talia ai le valaaulia lea, mai Iesu, sau e amo lau amo. Talanoa i le upu amo e le o se amo foi lele laau lea e masani tatou iloa le amo i le avega. Masani ai matou i le au amo popo i Samoa i aso la. E le o le amo lena. E le o le yoke foi lele o le fuamoa. A lea talanoa i le laau foi lea e faalava e sosoo ai ia, sosoo ai ia, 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 ia povi. Amene, sosoo ai oti. Mai le isi povi i i, mai le isi povi i i, po o le oti, po o le oti. Gafua mai lea o le laau lea po o le laupapa lea faalava, lea, lea e sai i tua o magu ia e lua, ma le faamoemoe, o le avega mamafa lea o le a feagai ma magu ia e lua, o le a? O le tosoga i le masini lea o le a suotosina i ai le fanua. Na la talanoa Iesu. Manatua mai la le ata le i, o le laau i luga o manu e lua. E le fai mai Iesu, sau o taga veka ai lau amo, e ke tago e amo, leai. Fai Iesu, sau, sau i lau amo, sau nofo mai i, tatou lua, ta amo faatasi lau amo, e mama ai. Amene. Le o talanoa Iesu sau e vaku, sau e vaku lau amo e te amo ai. E leai. Ma Iesu sau tatou lua. Amo faatasi ka ve mama lau amo. A mamafa ku faamama aku, ae fagogo ku faafiafia aku ia te oe. A e fia ai o ke fafaga a e le lava. O ke avatu ia oe le malosi. Amene. E amo ia kia amo lau amo. Mama. Tele o keimi kau taumafai a tatou e solve tatou faafitauli ia tatou. Se mai mea e alu i o, se mai mea e alu i o. E oso i lea tagata, e oso i lea tagata. Tiraga e faalogo o lea ke tuu e ngā tagata i luga o Facebook o faafitauli a lea ke alu ai a. Fai mai Iesu, come to me. Amene. Avega. O a mea na e saisaitia ai oe? O a mea na ua e toe fia foi ai i tua? O a mea na ua e le migoi ai luma? Fai mai Iesu, sau, ou te le fai atu e te alu o gasi, ae sau la e tu i ou tafa. Amo faatasi lau amo, ta o faatasi lea i luma, e mama ai o lau amo. Amene. Amene. Valaulia, tatala mo tatou. Talanoa i tagata o la e mai fai mai Iesu, fia maua se malologa, sau. Sau. O au e malolo ai oe. Sau ka o faatasi. Amene. Lua magu ia toso ai le suatosina. There was never a time i ke vaai atu ai e muamua i luga le isi magu i le isi magu. Pe muamua i luma le isi povi ae mulimuli atu se isi povi. Leai. E o faatasi. Ae vaai i le ata lea aumai e Iesu. Valaaulia la tatala atu e Iesu i tagata Iutaia. O le a, o le Iesu a oo na e sau ai, e leai se taimi e alu ese ai ae tuu oe e te alu na oe. Amene. Leai se taimi. E faamaoni e folau faatasi ma tatou. E faamaoni tatou te o faatasi i luma. A e le lava, e le lava faatasi. Amene. A e tigaina, e le ita ia oe. Tele o tatou mea faale-tagata. E le sau faatasi, le sau faalua loa isi mea e fai pei ua feitai tatou. Amene. E le vaaia loa le tino i le isi tatou mea e fai ua fetai isi. Saputu loa tatou saga mea mea fai le galuega pea pe ua valu le ulu o le isi. Amene. A i taimi faapena, a oo ina tatou o faatasi e amo le amo a Iesu, e le alu ese ai Iesu ma tatou. He will never leave us nor forsaken us. He will always go with us. Iesu lau amo e, mama lau amo, faataitai mai ia te au. Amene. E le gata fai mai Iesu, e amo lana amo e mama, ae aumai la tatou faataitai ia te ia, o le loto maualalo ma aga malu. Iesu sau, sau ka faatasi. Amene. And as we walk together, learn from me. As we go forward together, learn from me. A e sese, o te le ika ia te oe. Fai mai o au e a, fai mai magai le upu. Fai mai a, fai mai a, Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart. Hallelujah. A e sasi lau faaolataga, a la e o faatasi ma Iesu. Amene. E le ika. E le ika. Aisea? O lona fatu atoa oe. O lona fatu atoa e loto maulalo, e agamalu. Amene. Tele o saunoaga Iesu i totonu o le Tusi Paia. Taukakai ai tatou i le mea lea. E leai lava se isi e sili atu na tatou ai nai lo Iesu. Aisea? Leaga e fiu e soosoo solo. Amene. Ma Iesu. I le isi ana saunoaga, fai atu ai Iesu i tagata, o au o le a reto le ola. I am the bread of life. Fai atu Iesu i taimi tonu lava la e fai lea tausamiga o le Paseka, faamanatu ai le Paseka. Amene. Taimi o le Passover. Tau e le isi alii na i aso la i Samoa o le Passover. Passover. A lea ua vaai atu Iesu, manatua le taimi lea e faamanatu ai. Fai mai latou te aai ai i le falaoa e le faafeteina, o le ata o le manaina fafaga ai tagata. A o i ai latou i le faigamalaga. Lea na taua e le susuga ia Suluape ananei i le taimi o le mamalu. Amene. Taimi na aveese mai le lua o le Atua, fai mai sa taitaiina i le ao faaniutu i le ao, ma le afi faaniutu i le po. Sa faitio ai tagata. Faitio le fia ai. Mose i le Atua, le Atua ia Mose, fai la i ai tagata. Lea o le a avatu le manai. A o ai aiga, o le manaia mai nei, ai nei, uma nei, e le oo taeao, a oo taeao, le a mea o le a tupu, o le a maua i ilo. A o lea la ua i ai le taimi lea, celebrate ai, ua aumai le falaoa, ae fai mai Iesu, I am the bread of life. Iesu o au o le areto, o le falaoa, o le areto, o le ola. Amene. A le a le mea lea e taumafai Iesu e momoli atu i tagata? Iesu, o au o le, I am the provider. Trust me. Afai e te talia au. Amene. E te le koe fia ai a. I will provide you with everything, with every necessity of life. Amene. Ai nei le falaoa lea ma le paka e uma nei, loia ai uma ia, lapoa ai talaatu taeao. Mai Iesu, ae a o au, a e ai au, o le areto mai le lagi, e te le toe fia ai. Amene. A le aka le manao Iesu, manao Iesu ia trust o ia e auiga mai ia mea uma tatou te mananao ai. Ola i le olaga lenei. Amene. Iesu sau ia te au. Sau ia te au. Valaaulia lea e le se valaaulia se tagata. Jesus in his own words. An invitation given out by Jesus. E le gata o le saunoaga a Iesu mo tagata Farisaio, tagata Iutaia. But I believe o se faamalosi foi lea mo tatou. Amene. Afai ua faaleao, afai ua tau expire, mai Iesu sau ia te au. Sau ke au sau koe ignite aku oe, koe faafae aku oe. Amene. Sau ia ke au ka ova ngasi lupa. I will never let you struggle alone. I will never left you behind. Amene. Faifeau faafogafoga mai se tagata e le i talia Iesu. E le i avea Iesu ma Alii ma Faaola i lona soifua. Amene. Na e tua Iesu i le faitotoa o lou loto ma tuitui. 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 Amene. Me o le i ai taliga tatala maia lou loto. Afai ua e fia saili le lalolagi, ua e fiu e te alu e inu pia ma fai po o le a lava fiafiaga o le lalolagi, e te le maua ai le saolotoga moni, e te le maua ai le fiafia moni. Tonight, lea ua e faafofoga mai ia te au, fai mai Iesu, come to me. Sau ia te au, Iesu. I will give you rest. Amene. Feau mo tatou o la e faafogafoga mai le i luga o le upega tafailagi. Faamanatu o le aitema le afiafi lenei. Jesus is coming soon. Ua lata le toe afio mai a Iesu Keriso. O le valaaulia, afai e le i faia sau filifiliga, e te talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Amene. It is now or never. La e tuitui Iesu i lou loto. Amene. Lelei o tagata e feita i tagata la e o i kupia mea faapena. Not me. Hear me clearly. Hear me clearly again tonight. O ke le ika i tagata faapena. Amene. A ka koe Kerisiano, lea o e ma o lea kau tagata falaika. We should never get mad to those people or at those people. E ke kau ka koe alolofa i ai. Amene. Kau ka koe alolofa i ai. All my life o le tele o au friends ka ka ai pia, ai maluanga. O ke ngofongofo i foi mau. Ioe, ke le alu ese ai. Ae o ke le faia la ko mea e fai. Amene. Ma Iesu sau ia te au. O ka ua, oe ma au, tagata ua taua talii ma fafine e le Atua, e tatau ona fua atu i o ta olaga le alofa faale-Atua i tagata. Amene, aumai e talia le valaaulia. Haleluia, fai mai le Atua, I am gentle, mai Iesu, I am gentle. Amene, and humble in heart. Haleluia. Ave sa tauraga pati via le Atua i lenei afiafi. Lua tala ese manaia le Tusi Paia. Amen. Faamanatu mai a pei ia te i tatou. Le tagata Sai le fiafia. Ona alu ese laia lea alu i le isi ituaiga fiafia. Ae mulimuli ane, ua feagai ma faafitauli. Amene. Fai mai o le uii faamaumauoa sa ia te ia mea uma o le olaga. The story and the parable of the prodigal son. The Bible says he had everything in life. Mea uma sa ia te ia. Tamaoaiga o lona aiga, mea uma, a fia ice steak, ice steak. A fia moe i le hotel 5 stars, 6, 7, 8, 10 stars, he can. Of course, he can. Po le a le taavale taugaga e tau i fea? E mafai ona faatau feloai ai. Aisea? Matautia le tamaoaiga sa i lona tama. Until one day, he asked his father, Father, tama, se se aumaia ia lou tamaoaiga, aumaia ia lau vaega o lau share. Aisea? La e faalogologo o tua atu o le lio lea e fiafia, le ituaiga fiafia lea faale-aiga o le Atua. Fai mai ua ou faalogo atu, e ese foi le tama la e pigi mai tua i o. Amene. E le maua i i le fiafia la e maua i o. Fetoai fanu. Amene. Pākī aku i o ngā mea uma. Aleluia. Faaseseina lana ia, o ngā alu lea i o. And we all know the story. We all know the ending. The Bible says he finally came to his sense and he said to himself, Pe le tele ea mea ai i le maoka o lou tama. Sa i o le fiafia moni, ae te ua sau i alu i le fiafia plastic. Fiafia, fiafia i i, ua oo mai lava i le aso, ua matua fiu e sue le ituaiga fiafia lea na i i, ua leai se mea. All his friends had left him because he had no money. Leai ma se uo totoe ana ia, leai se tupe e tasi. O le a le mea le a saga nofo ai na uo? Ua oo mai le taimi fai mai a, taumafai e sue se tupe. Ae ua laki, e i ai si tamaloaga le tiavi le latalata i Siumu, sa i ai lana papuaa. O le tamaloa la lena, sa maua ai le galuega e aumai lana fafaga ai ana puaa. Laitiiti loa mea ia ma puaa, ae tele lau amo lea. Amene. But thank God he came to his sense while he was still alive. Faafetai le Atua, na toe atamai, a o la e a e emoemo mai a fela. Amene. So it was never too late for him to go back to his family. Ke tila le iuga tala lea. Fai mai ua alu atu la le tamaiti lea, toe foi loa tama. A la e laku, fai mai na iloa mai le lona tama. Amene. E le i nofo, e le i savali, ae fai mai le tala a le tusi, ua tamoe mai ma faafeiloai ia te ia. Amene! O le valaaulia o la e matala lava mo lona atalii, au e alu! Ae alu alu o fea e tau i ai? Kuia solo ai ou vae, maailaila solo ai ou maka, foi mai, o matala pea le valaaulia mo oe. Aleluia! Faafetai i le Atua e foi mai o la e ola. Amene. Aleluia. A le a le tala a le mauoa? Iu Lasalo e atu i se mea ai. Ngala ia, ai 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 faipula kau kau ai ai pau fa. Ai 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 le vaemoa. Kau ai ai poka ifi. Ona matua leaga le tagata mo mo le nge koe ngā mauoa. Amene. Fiu, fiu si nei papala e fai atu ia ia la e ae. A o le iuga o le tala, e le i ai se taimi na toe salamo ai le mauoa. Pei o le uii faamauoa, sa maua lona taimi. A o le iuga o le tala, e le i ai se taimi. Amene. Toe tagi ae le mauoa. Too late. Me ua va i le vanu e le mafai ona sopo atu i o pe o mai o i i. Fai mai e tuli atu ia se lai o uso o le i lalo. O le isi o uso e lapoa, o le isi o uso e pae, o le isi o uso umi le isu. Tuli atu ai se kapau a tau atu i ai fai mai aua le popole. La e i ai pati o la e lauga, Malaysia, la e lauga. La e i o le auma, la e lauga. O a tuli atu kaka ua feoti. Faafefea ka faalogo ai. Ma la e lauga. Na ia au auauga ai le faalogo i ai, aua le popole, talia pea latou i lalo. Leai se avanoa. Ua uma le valaaulia ua tapuni. Amene. Ua tapuni le valaaulia. Mo tatou Ekalesia, o le Aso Sa lenei, o le Aso Sa faa-evagelia. E le gata tatou te omai tatou te lauga faa-evagelia mo i latou e le i talia le faaolataga, ae tatou te omai foi e lauga faa-evagelia mo oe ma au o lea i totonu o le aiga o le Atua. Faamalosi atu ia te oe, aua e te ufaavaivai, faamalosi. Ae vaai atu le olaga pe ua le work au mea fai, aua e te faavaivai. Mai tala Sapakuka, pe le fua mai le vine, le mati, ma le olive, pe faaumatia foi malu i fanua, ou te fiafia lava au i le Atua. Amene. Ma Iesu sau ia te au. Sau ia te au. Sau ia te au e amo lau amo. O le fesili mo tatou. O le a se mea o e struggle i lenei vaitau? O le a se mea o e struggle? O le, i le aso matou talanoa ai lava i, i se tatou atalii lea ia Caleb. Le meaalofa a le Atua ia oe Caleb e matautia. Kalegi ia oe matautia. Amene. Ae ou fesili atu e fai mai ua tau le taalo Caleb ua lavea lona vae. The moment la e te toe foi mai ai ma sao lau savali i le Atua Caleb, I tell you this, God will lift you up. E toe sii oe le Atua i lau kalegi lena i ai. Ae ou te le fefe ou te tautala leaga o oe o lou atalii ou te alofa ia oe. I want to see another star from our church. E le tatou viiga. But we also taalo ake i le matautia. Aua lavea, o le vae. Aua e ke faapalapala. Put your faith in God. God will restore your strength. He will heal your knee again. All you have to do, come to Jesus. Come to Jesus. Amene. E fai lou atalii, ua ou fiu i le galuega na la ou te tuitui e mau fai aku sole. Ua ea le galuega, ae tali mai o aso uma, na ou fesili foi ananafi i lou atalii sole, ua ea le galuega la, ae mai dad, io lea lea. And I hope e le o pepelo mai ia te au. Leaga na te le o loa lou gaugau ia manuia lona olaga. Amene. A pepelo mai lea ia te au o la ua pepelo ai ia i lona ia faasalaga. Amene. Le a le mea na e te struggle ai? E a tatou ia alii lea o faalogo ka isi o ai na struggle i mea nei o relationship faatama ma teine. Struggle no more. Faamaoni i le Alii. Jesus said, come to me, I will give you rest. Jesus will give you the right one. Don't worry about a mea tutupu i le olaga. Tele le Atua. Amene. Tele le Atua. Ua fiu e taumafai sou fale, le i maua sou fale. Aua e te faavaivai. Aua e te faavaivai. Toe fetuunai po o au option na i ai. Toe vaavaai po o a mea na ave i au faamuamua. Amene. Trust. Trust le upu o le Atua. When Jesus says to the Jews and to the Pharisees and to Sadducees, o mai ia te au, o le feau lea mo tatou. Aisea? O le Iesuga ananafi, fai mai o la e soifua. Soifua. I am who I am. Amene. Fai mai o le e ola, soifua ananafi, e ola nei, soifua nei, e soifua a taeao. Tonight he extend this invitation, a golden invitation, a holy invitation for you and I, for all of us. Amene. Le mea tatou faatuatua i ai. E le tuulafoai tatou e le Atua. O tou. Amene. E se si o give up o fiu kau whakau sang ka vale nga e le mo ka vale nga e. Hallelujah. Amene. E vavai foi ia. Amene. Viia le Alii a. Le vale vang ka mo mo sa ka vale vai ka ke lauga soo ia. Se i oo le aso ina ua alofa le Atua ma faamanuia mai. Don't give up. In your dreams and your aims and your goals in life, keep on working hard towards ko a lava mea ngā ki whakulanga and keep on trusting God in the process. E le tuulafoai e le Atua tatou. Amene. E i se mai ua leva ona e mai e ua e struggle vafia ai. E i se mai. Amene. Ma Iesu sau ia te au. Sau ia te au. One of the things that always, I always go against mirror gambling. Ona e tala Iesu, fai mai, o e mafatia i avega, tigaina mafatia i avega, a, mai sau ia te au, o au e malolo ai outou. Amene. Ke lola, a faapea foi nga ke struggle mo le tupe. Aua ke nofo i lou loto. Aua ke alu ke omiomi masini. E le fai mai Iesu, alu i le masini mo mai o tupe. E le mai Iesu, alu e fai lou loto. Amene. E ke ai lou mativa. No, come to Jesus. Come to me. Amene. Pe a faapea e a se isi o nga e faiga sanga loto. Amene. Loto le, loto leaga, loto taufasee. Amene. Kasi ngā principle o ke tūtū ai a ma o, ma o kekeʻe ai mea ia gamblings, taaloga fai tupe. Amene. Leaga e, e sili atu ia au lou faatuatua i le Atua, i tele le Atua. E le oge le Atua i se mea tasi. Amene. Leva ka struggle mai ma taumafai mai le aiga. Amene. Kilokilo se fale faafekau. O le tala e foi lava le viiga i le Atua. Amene. Ae le i uma ai le finau ma le faatuatua i le Atua. Sa galue pea. Sa finau pea. Sa i oo i le aso na tali mai ai le Atua. Amene. Ae faapena foi ia te oe. Haleluia. E i se isi o lau fanau ua e paso ai. Ua e paso ai. Ha? Ave lou aiga ia Iesu. Ave lou aiga i le Alii. Amene. A i ai se isi o lau fanau ua e paso ai, ave i le Alii. Aua e ke fiu gofie, faatonu lau fanau. Aumai ia Iesu. Fai kou lotu afiafi. Se i luga lou aao pe faapea fai kou lotu afiafi. Aleluia, amene, na o le 1, 2, 3, 4, 5. Amene. Aua ne i galo alii i le Atua i o tatou aiga. O le fautuaga, e pule lava oe ia oe, ou te le pule ia oe, ou te le faatonuina foi oe, tulou. Ae a faapea ua tatou inu i manuia o le Atua, o le a le mea o le a faagalo ai le Atua? Fai tatou lotu i afiafi. Every morning when we wake up, remember God. Every evening before we go to bed or before we eat our taio, give thanks to our Lord. Amene! O le isi tagata matua e faafofoga mai si ou toalua ma lau fanau, o au e ese lou itaka i le mea lea o le lea se lotu i le afiafi. Faatonu lau fanau, a malei i, fai e outou lotu i le afiafi. Amene. Aisea? O lea o le Atua, o le Atua, le Atua lelei. Amene. Amene. Ave sau tolaga pati e viia le Atua. Mai Iesu sau ia te au. O oe lena ua e tigaina me mafatia i avega. Faapea foi o lua nofo e leai lava se lua fanau. O ia Iesu, faamaoni ia Iesu. Faamaoni i le Atua. E leai se mea faigata i le Atua. Alu atu lava le perofeta, alu atu lava le perofeta, mea na le agalelei a le fafine lea i ai. Agalelei a i ai. Mea lelei uma e ave i ai. Fai le perofeta, se i fai atu ia le tina. Fai atu ia i ai si vaega. Le a se mea e fai e taui atu ai le agalelei, e fai mai a, e leai sau tama. Leai se ma tama e tasi. A tu ma le aga faa-Iutaia o se mea mataga le leai o se tagata, leai o se pepe e fanau mai. Amene. Faaauauina le gafa. Mai le tala a le perofeta ea, taimi lenei, tausaga lea, o le a lua siisii ai se pepe. Amene. Amene. A o tagata ia, o tagata tausi le auauna a le Atua. Tasi le mea e ese lou talitonu ai. Ese lou talitonu i le mea lea o le tausi o le auauna a le Atua. Ke loa manuia tatou te maua i le tausiga o le auauna a le Atua. E le gata tatou te maua, ae le tuulafoai tatou e le Atua. Faafefea ona ou iloa? Fai mai faamanuia le Atua i le tina lea, i le aiga lea, le ulugalii lea, maua le la tama. Ae i ai le aso, fai mai pa oti le tamaitiiti lea. Pa oti. Ae vaai tilotilo mea se lafi ma le tapi e le talitonu le tala. Pa oti. Fai mai ona tiga lea o le fafine lea. Ma ua ave le sa'i ma le faasea o le perofeta, sa sili ai pe ana aua ne i ou fanauina se pepe ua sili atu lou tiga. Amene. Ma vaai la le manuia mo le tagata tausi le auauna a le Atua. Manatua le auauna a le Atua, o le Atua lava lena. Amene. Fai mai na toe sau lava le perofeta, toe faaola le pepe. Aleluia, amene. Amene, aleluia. E le gata ina faamanuia le Atua ia te oe, ae le tuulafoaia e le Atua manuia e avatu ia te oe. Amene. Aleluia. Ia, lau tama o Panama, looking forward le aso ou te alu i le lua faauuga a Panama e avea ma leoleo. Amene. O lotu le tagata lea o Panama. Amene. Ia, oi atu mai tua i o, sorry o leaga lau vaai. Ia, looking forward le aso ou te alu ai i lalo e, e a foi, ou te attend i le graduation a Panama e avea ma leoleo. Aua le faavaivai, Panama, faamalosi. Afai ua mafai ona tuu oe e le Atua i lena galuega manaia, seasea maua tagata e maua galuega na. E le faigata ona tuu oe e le Atua i lau moemitiga lena e fai oe ma leoleo. Amene! E le faigata, pau lava lea o le mea, sau i le Alii. Faamuamua le Alii. Vaai au fuafuaga lena, faamuamua le Alii. O vaai mea nei le faletua Panama, sole pe mamafa ea foi le fafine. Se i tau tuu ni avanoa alii i nai fafine alii e o e enjoy shopping center. Amene. O le matua le misi a se tausaga alii. Ia manuia mai le Atua. Amene. Ave se patipati e viia le Atua. Ekalesia, faamalosi na mo tatou. Oe lena e te faafofoga mai, e te le i talia Iesu, a faapea o e lotu, po o e faafofoga mai foi i luga o le Facebook, o le vala aulia, ua maliu Iesu ona o oe ma au. O le maliu o Iesu na matala ai le faitotoa ma oe ma au i le lagi. Fai mai le tala a Iesu, ua uma ua maea, ua fai lenei mo oe. O le valaaulia le la, ua uma. And it's now your time to receive it. Alu Nikotemo e tofotofo Iesu. Tala Tusi Paia e Nikotemo, Nikotemo se tagata aoaoina lelei. Matter of fact, he was one of the O ia o le isi vaega o le au Sanetelini. O ai e malamalama i le au Sanetelini? Sanetelini o tagata na e 70 lea e faia faaiuga a le nuu. O le model na mafua mai ina ua fautuaina e Ietero o le tama o le toalua o Mose Mose e totofi tagata e latou te a faia ia tofiga i totonu o le nuu. Fai mai la, alu lea o Nikotemo e test Iesu, ae alu i le po. O le tagata e atamai, o le matua atamai lava. Ae alu atu test Iesu i le fesili. Aleluia! Mai ka la Iesu ia, a le toe fanau fouina le tagata. Tonight, a faafofoga mai luga o le Facebook, talo i ai le filemu o lou loto. Afai e te le i talia Iesu, a le toe fanau fouina lou soifua. Amene. E le maua le olioli moni, le saolotoga moni, o Iesu lena. A oo ina tatou maua, e secure o tatou aiga. Nei, o taeao, o le tatou ulufafo ma le ulufale, e umau e le Atua o outou soifua ma lo tatou ola. Aisea? E le o se tagata le Atua e pepelo pe talapelo ai. Fai mai le tala a Iesu i lana auso, omai ga o! Faigo ma lava ma so, papatiso i lou igoa, ou te ia te outou i aso uma ma tuluiga uma o le lalolagi. Amene. Alesia, agalelei le Atua i lou soifua. E ai lava se mea ua afe atu ai le upu a le Atua i lou loto i lenei afiafi, tulai mai. Tulai mai. Manaia upu o le alofa. O upu o le alofa o upu o Iesu fai mai a, sau laia lea, sau ta amo faatasi lau amo. O lau amo e mama. Aveese lau amo. O a ua vega o i ai, o a mea o lo o e faafitauli, o e mafatia i le taimi lenei. Stop pretending that you are okay. Kalaga ka ko ma faifeau a, fai mai soo e a sepi. Le a lava se faigata lena e feagai ma oe. Afai ae ke le i tofu le fiafia moni o le Atua, e le umi a le valaau. Susu mai. Mai Iesu sau e amo lau amo. E le i fai mai Iesu, sau e kago e ave lau amo ga e alu lea. No. Mai sau e amo lau amo ka o faatasi lea i luma. A e nofo i lalo, ke nofo foi i lalo. Se e maua lou malosi e tu i luga, ou faamalosi oe ka toe o faatasi. Ai se mea o e tigaina ai, mafatia ai, fiu e sue se tali e le mo te tali, o le a usu le pese. Avatu le avanoa ia te oe, aua lava e te popole pe te mā i le isi tagata. For those who are watching on Facebook, valaau foi lea mo oe. Afai e te le talia Iesu Keriso, e avea ma Alii ma Faaola, lea la ta le pese lea, po o fea lava e silasila mai ai. Le avanoa lea mo oe. A i ai foi se isi i le tatou lotu i lenei afiafi, e le i talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, avatu le avanoa mo oe. Ia. Ua mi se talo susu mai luma. Leai lava se mea o le lauga o pai ia te oe. I want you to come. Come here and we will pray together. Tatou tatalo faatasi. O lo o i ai auauna a le Atua i lenei afiafi. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Tasi lava le avanoa lea mo oe. Aua e te manatu i le isi tagata. Le a lava se mea pai atu ai le upu a le Atua ia te oe i lenei afiafi, ia, moomia se tatalo sau. O le Atua o le Atua alofa. Manao e fia faasaoloto ia te oe. E manao ina ia toe faafoisia le fiafia i lou loto, e faaauau ai lau galuega ma lau faigamalaga i le faaolataga a le Atua. Vaai foi se mea o manaoga o si outou aiga, sau e fai le tatalo mo oe. O lo o faafofoga le Atua i outou manaoga. Toe tasi le uso le pese lea ma le tali, faauma loa lea o le tatou lotu i lenei afiafi. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Faia e i ai se isi e le i talia Iesu, e mafai lava ona sii mai lou aao. Faapea o le taimi muamua lenei, e sau e talia Iesu. Amene. Amen. Hallelujah. O le fatu atoa o le Atua o tatou. O le fatu atoa o le Atua o le tagata na ia faia. Mai foi la ia lea i le alofa o le Atua ia i tatou. Iu ana agasala le luai tagata. Ae na toe afio mai lava le Atua e saili tatou. Ala mai ia Iesu Keriso. Aisea? Ioane 36, faapea lava na alofa mai o le Atua. E le manao le Atua tatou te fano. E le manao le Atua tatou te ola faalolo. E le manao le Atua tatou te miss out i manuia o le lalolagi ma manuia o le lagi ma le ola e faavavau. Mea lea po o le a lava le mafuaaga na e agai mai ai i luma i lenei afiafi. Tatou aulotu foi, mo i ne fofoga. Tatalo mai mo latou nei. Let's all pray together. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Te le iloa po o le a le mea na ala ai ona e sau i luma nei. Ae tasi le mea ou te iloa, e faamaoni le Atua e tali i ou manaoga. Hallelujah, Lord. Aua foi le Sui Taitai, susuga i faafeagaiga, susu mai e tatalo mo i latou. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Glory. Tatou le Ekalesia, le aufaipese, let's all pray in tongues. Tatou tautala mai na gagana eseese. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kororo koro kara kara koro koro timaka. Oh, harararara koro masa koro koro marakara kasamasi. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Le Atua matou Tama. Faafetai tele lava mo lau upu i lenei afiafi. Faafetai foi mo i latou le Atua na agai mai moomia la ua fio le Atua. Tatalo mo i latou Tama. Ua uma ona ave le Atua lau upu. Tama ia ou lava i lau afio lou viiga e faavavau. Na tio matou tagata. Tama matou avatu uma i lau afio lou viiga. O a foi manaoga o lau fanau na agai mai lenei afiafi. Le Alii e leai lava se tasi e sau i lau afio e foi fua. Tama e te fafaga ia i matou, e te tali o matou manaoga. Faapea foi lo matou tatalo i lenei afiafi, seia tali lau afio i o latou manaoga lo matou Tama. Hallelujah, Jesus. Ia lau afio e faavavau. We sing one more time. E leai se tusa ma oe. E leai se. tatou taulaga pate viia le Atua lenei afiafi. Tama ia foi le viiga i lau afio. Faamanuia i o matou matua faaleagaga i Samoa. Tama ia i ai lau puipuiga paia ia i laua i suiaiga o le tau. Provide lau afio le Atua i mea o moomia. Tumau lau faauuga mana le Atua ia te i laua aemaise foi lau auauna aposetolo ma faifeau uma o le Ekalesia. Ia i ai lau tausiga e le mavae. Faamanuia le Ekalesia, Sui Taitai aemaise o auauna le Atua ma i matou uma le vaiaso mamalu mai ma feau ma galuega o foufou mai. Le Alii e, tatou savavali faatasi ma oe Tama, e manuia ai mea uma. Faamanuia i matou uma aemaise o le aufaipese, o le au galulue i lenei aso sa atoa. Ia foi pea le viiga i lau afio e faavavau, faavavau e faavavau lava. And everyone say, Amen.